What's up guys? This is D James and I'm back with another video. So, mao ni ang magbuot ka. Magbuot ka. Magbuot ka feeling ko. Wa gani ko nagbuot nga nakay feeling niya pero siya way feeling nimo. Way feeling nimo. What? Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel but Magbuot kag makibuwag ko. Wa gani ko nagbuot nga imong uyab imong gibuwagan para lahi na po imong mapilawan. Pagkakay kang face Magbuot kag dako ko. Wa gani ko nagbuot ng kaning gamay ng imo. Gamay ng imo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Magbuot kag type ka na ko. Wa gani ko magbuot nga type og guli mo. Magbuot kag dugayan. Wa gani ko nagbuot nga ikaw gibiyaan. savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel but you're Magbuot kag feeling dato ko. Wa gani ko nagbuot nga feeling gwapa ka. Bisag maot ka. Pagkakay kang face Murang nagkaong iba. Magbuot kag sige kog Facebook. Wa gani ko nagbuot nga ikaw tambok. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit. Magbuot kag dili ko uyabay. Wa gani ko nagbuot. Nga ikaw katulbugan. Ikaw katulubugan. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy. Magbuot kag pilian. Wa gani ko nagbuot nga ikaw. Gitripan. Gitripan. Savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy. Magbuot kag putot ko. Wa gani ko nagbuot nga ni taas ka sigig pamayot. Pagkakay kang face Damak. Magbuot kag in love ko siya. Wa gani ko nagbuot nga Dili na ka-love niya. Dili na ka-love niya.